Meie hankedokumentides on väga selgelt kirjas, et see programm on mõeldud New Yorgi elanikele, et nad saaksid toidu lauale panna, mitte selleks, et inimesed saaksid kiirelt raha teenida edasimüügiga. See mees valetas meile otse näkku. Ta teeb kampaaniat ja räägib nüüd oma tasuta toidupoodides televisioonis. Muide, sinna on vaja isikut tõendavat dokumenti. Tema ja Kuberdel Hotšul kiidavad, mida nad lastehoiu heaks tegid, kuigi see keerab kõigile töölisklassist New Yorgi elanikele käru. Lihtsalt olla siin koos teiega veel kord. Seisan teie ees kui meie linna ajaloo esimene moslemist linnapea. Ja sel aastal on see esimene juma, millest ma selles uues ametis osa võtan. Šokeeriva sündmuste käigu tõttu saavad inimesed aru, et islamistlikust sotsialistist linnapea Mamdani, kelle nad New Yorgi linnapeaks valisid, ei püüa tegelikult nende elu paremaks muuta, vaid pigem natuke haldemaks muuta. Ja kui te ei kuulnud, siis ta kuulutas välja selle uskumatuna näiva algatuse. Algatuse muuta supermarketit palju odavamaks, sest elukallidus on nii kõrge. Välja arvatud see, et selle majanduslik pool ei toimi ja sellele eelnenud teadanne. Sõbrad, igaüks, kes selle mehe poolt hääletas, oli idioot ja nad hakkavad sellest aru saama. Üha rohkem on videoid demokraatidest, kes tema poolt hääletasid ja ütlevad, ma arvan, et peame vist vabariiklaste poole üle minema, sest see mees on hull. Nii et siin ta nüüd on oma ülimalt põneva teadaandega. See hakkab toimima nii. Kord kuus meie 5 linna hallatavat toidupoodi määravad selle põhikauba hinnad. 30% alla tavapäraste jaehindade. Ilma erandite ja trikkideta. Säästud kestavad terve kuu. See tähendab, et ei ole iganädalasi hinnakõikumisi ega üllatusi kassas. Ta loeb sõna-sõnalt tehisintellekti kirjutatud kõnet ette. Aga see pole oluline. Erandeid pole. Välja arvatud üks väike konks, mis tuli natuke pärast seda videot. See konks oli midagi sellist. Kas te olete valmis? Vastus on ei. Te ei ole. Kuidas te kavatsete takistada inimesi selle pakkumise kuritarvitamast? Ja kas kehtestatakse piirang, mitu toodet keegi saab sellel tasemel allahindlusega oluliste kaupade korvist võtta? Meie hankedokumentides on väga selgelt kirjas, et see programm on mõeldud New Yorgi elanikele, et nad saaksid toitu lauale panna, mitte selleks, et inimesed saaksid kiiret kasumit edasimüügiga. Annan nüüd sõna meie EDC juhile G Pakile, kes lisab veel mõned üksikasjad. Ma mõtlen, muidugi ei mõelnud nad edasimüügile. See ei oleks ju mõistlik, kui saaksid osta asju 30% allahindlusega ja siis edasi müüa. Varastad selle poest ja siis müüd kallima hinnaga edasi. Ei. Sotsialism toimib, mu sõbrad. Loomulikult, kui asju pakutakse tasuta, siis see raha lihtsalt tekib kuskilt. Täpselt nii see käibki. Aga siin on veel üks punkt. On veel üks punkt ja see on suurem ja olulisem. Ja see näitab taaskord, kuidas need sotsialistid kasutavad neid valesid, seda brändingut, seda suurepärast ideoloogiat, et varjata tõsiasja, et nad tahavad lihtsalt sind kontrollida. Ja kui vaadata meie operaatori hangedokumenti, siis me tahame veenduda, et sihime New Yorgi elanikke, olgu see siis midagi raamatukogu kaardisarnast ja samuti haldame, kes ostab ning see on suunatud tavalistele New Yorgi elanikele. Kuidas nad seda teevad? Kuidas nad kontrollivad, et need on tavalised New Yorgi elanikud, inimesed? Kuidas nad sellest aru saavad? Me oleme sellest teadlikud ja seetõttu tagame, et meil on kõik vajalikud meetmed olemas, et seda ei juhtuks. Kuidas nad seda teevad? Kas tahate kuulda, kuidas nad seda teevad? Nad hakkavad küsima isikut tõendavaid dokumente. Ja miks see nii oluline on? Kuulake nüüd. Kuidas te kavatsete takistada inimesi selle pakkumise kuritarvitamast? Ja kas kehtestatakse piirang, mitu toodet võib inimene sellest oluliste kaupade korvist sellel soodushinnal võtta? Meie hankedokumentides on väga selgelt kirjas, et see programm on mõeldud New Yorgi elanikele, et nad saaksid toitu lauale panna, mitte selleks, et inimesed saaksid kiiret kasumit edasimüügiga. Annan nüüd sõna meie EDC juhile G Pakile, kes lisab veel mõned üksikasjad. Jah, kui te vaatate meie operaatori hankedokumente, oleme sellest teadlikud. Seetõttu tagame, et kõik vajalikud meetmed on olemas, et seda ei juhtuks. Raamatukogu kaardi moodi. Raamatukogu kaardi küsimine. Mul on raamatukogu kaart ja ma pidin selle saamiseks esitama oma isikut tõendava dokumendi. See ei ole eriti kaasav, ema Tonni. Aga mõtle selle peale korraks. See on see sama poliitiline liikumine, mis on aastaid karjanud, et valijatelt ID nõudmine on rassistlik. Maks valimisõiguse eest. Rünnak demokraatia vastu. Inimesed, kes on rünnanud meie parteid, soovides tagada, et teatud asjad oleksid ainult ameeriklastele või ainult ameeriklaste jaoks, ütlevad nüüd, et ID nõue on lihtsalt elementaarne. Äkitselt peame veenduma, et New Jersey või Connecticut inimesed ei kasutaks seda ära. Nad kontrollivad su dokumente, kui sa piima ostad. Sest just see, mu sõbrad, ongi tõeline sotsialism.
sinu dokumentide kontrollimine, et veenduda, kas sul on õigus seda toitu saada, mida valitsus tahab sulle eraldada. Ärge tehke viga, kui sa oled jõukas ameeriklane, siis siin võib-olla ei lasta sisse. Miks? Sest see on mõeldud neile, kes seda tõesti vajavad, neile, kes seda väärivad. Ja see ongi kogu mõte. Kogu mõte on selles, et nad üritavad luua kontrollisüsteemi, aga nad reklaamivad seda kui tasuta, odavat, toredat, lõbusat, maitsvat, imelist asja. Aga tegelikult ema Mamdani ei ole neist midagi. Ja igaüks, kes seda veel ei näe, peaks edasi vaatama, sest me hakkame kohe tõestama, kui halb Mamdani tegelikult on. Peale selle, et tal on väidetavalt sidemed tegelike terroristlike rülmitustega, kuulake lihtsalt mõningaid asju, mida ta toetab ja millesse ta usub. Hiljuti nähti teda üritusel, kus tegelikult kutsuti üles uskmatute ehk mitte moslemite tapmisele. Ja Zoran Mamdani oli seal seda toetamas. Mul on hea meel olla taas siin koos teiega. Seisan teie ees kui meie linna ajaloo esimene moslemist linnapea. Ja sel aastal on see esimene juma, millest ma selles uues ametis osa võtan. Ja teha seda koos, see on meeldetuletus. Aga asi pole ainult selles, et ta toetab hullumeelseid ideoloogiaid. Ta ise on näitleja. Ja üha rohkem inimesi saab aru, et need asjad, mida ta peale surub, need ideed, need imelised kampaaniad ei pruugi tegelikult nii imelised olla. Kuula seda meest, kes nüüd hääletab vabariiklaste poolt tänu Mamdanile. Esimest korda elus kavatsin ma hääletada vabariiklaste poolt tänu linnapea Mamdanile. Ja mul on süda paha. Vaata, kui New Yorgi elanikuna olin ma väga elevil selle tasuta lastehoiu üle, mida nad lubasid tööinimestele pakkuda. Linnapea Mamdani lubas meile, et kui sa oled tööinimene, siis saad oma lastele lastehoiu. Sellisel juhul oleksin ma sobilik, sest teenin umbes $100,000. Ma ei tea, võib-olla on see minu süü, et uskusin sotsialismi, aga see mees valetas meile otse näkku. Ta teeb kampaaniat ja räägib nüüd televisioonis oma tasuta toidupoodidest. Need muide nõuavad isikut tõendavat dokumenti. Tema ja kuberner Hochul kiitlevad sellega, mida nad lastehoiu heaks tegid, kuigi see keerab kõigile töölisklassi New Yorgi elanikele käru. Näed, algselt oli see mõeldud inimestele, kes pidid sõna otseses mõttes töötama üle 10 tunni nädalas ja teenima rohkem kui $17 tunnis. Ta kulutas kogu linna rahastuse poliitilisele sõnakõlksule. Need linna poolt juhitavad toidupoed, mis hävitavad kohalikke väikeettevõtteid ja immigrantide nurgapoode, läksid linnale nii palju maksma, et nüüd ei jätku enam piisavalt raha lastehoiu jaoks. Nii et New York ei suuda enam lastele midagi pakkuda. Kallid, tasuta raha pole olemas. Kui te saate midagi odavamalt, siis sellepärast, et nad võtavad selle raha kuskilt mujalt. See ongi nii, see on lihtne. Sotsialism ei tööta. Kui tahad vaestele raha anda, pead selle kuskilt võtma. See on lihtsalt elementaarne majandusloogika. Ma ei saa aru, kuidas inimesed sellest ikka veel aru ei saa. Lastehoiu vautšerid peredele, kes ei saa rahalist abi. Palun selgitage seda. Töölisklassi New Yorgi elanikud, kes ei teeni eriti palju. See ei ole New Yorgis suur summa raha. Need, kes vajavad abi lastehoiuga, need, kes maksavad makse. Me olime nõus oma makse tõstma, et selle eest maksta. Sa ei kvalifitseeru enam, sest me ei saa rahalist abi. Ma mõtlen, sa tahad öelda, et see mees otsustas sulle valetada, et sa tema poolt hääletaksid, sest arvasid, et saad ise midagi kasu. Ja nüüd ta pöörab selle ümber ning on sinu ellu veelgi rohkem raskusi lisanud ega anna sulle ühtegi neist hüvedest, mille pärast sa tema poolt hääletasid. Ma mõtlen, tõesti? Ma olen nii üllatunud. Las ma ütlen selle väga selgelt välja. Zoran Mamdani on sotsialistlik, islamistlik linnapea, kes kasutas oma platvormi selleks, et valetada ameeriklastele. Paha aimamatutele ameeriklastele, kes on rahalised raskustes, eriti New Yorgi elanikele. Lubades neile kõiki neid imelisi asju, nagu tasuta või odavam lastehoid ja tasuta supermarketid, et nende elu oleks mugavam. Ja selleks peaks ta nüüd maksustama inimesi, kes teenivad palju raha. Aga nüüd, kui ta on aru saanud, et ta ei saa seda teha, või mitte, et oleks aru saanud, vaid ta ei kavatsenudki seda ise teha, nüüd tõstab ta mitte ainult enamiku New Yorgi elanike makse, aga ta ei suuda rahastada ka neid projekte, mida ta tegelikult teha tahab. Nii et nüüd ei ole sul mitte ainult kõrgemad maksud, vaid sa ei saa ka ühtegi soovitud toetust. Ja sa saad ID-ga kontrollitavad supermarketid, et nad saaksid jälgida iga sinu sammu, mis on muidugi sotsialismi lemmiktegevus. Nad tahavad tagada, et nad kontrollivad sinu toitu, et sa oleksid neist täielikult sõltuv. Pole juhus, et need inimesed hääletasid Zoran Mamdani poolt. Islamistlik linnapea, keda hiljuti nähti üritusel, kus tähistati uskmatute surma, ehk siis mitteusklikud, on keegi, kes valetab. Ta on näitleja ja ta sunnib üha rohkem inimesi, kes tema poolt hääletasid, mõistma, et mitte miski sellest, mida ta lubas, ei olnud tegelikult tõsi. See kõik oli vaid fassaad võimu saamiseks. Ja nüüd, kui ta on võimul, on see probleemne. Ma mõtlen, lihtsalt kuulake, mida Scott Galloway selle kohta ütleb. Ja mu isikuandmed on avalikustatud. Su andmed on avalikustatud. Avalikustatud. Räägi mulle. Ma ei tea, kas oled kuulnud, aga linnapea Mamdani on otsustanud avaldada nimekirja
950 000 elukohast koos aadresside ja nimedega, mis võivad tema Pieta Terra teki alla kvalifitseeruda. Okei, ta tahab maksustada rikkaid, aga mitte ainult. Ta on otsustanud ka nende nimed avalikustada, et avalikkus saaks nende kallale minna kogu oma hiilguses, sest nad vihkavad rikkaid. Nad vihkaid rikkaid. Ja tõde on see, et inimesed, kes vihkavad rikkaid, see on lihtsalt sellepärast, et nad on kadedad, et nad ise ei ole rikkad. Ja nad tahavad elada mugavalt ja turvaliselt. Ja kui Zoran Mamdani tuleb ja ütleb, ära muretse, need inimesed, keda sa vihkad, me võtame neilt raha ära ja teeme sinu elu lihtsamaks. Inimesed on nagu, jah, see on imeline. Kuni nende isikuandmeid hakatakse avalikustama, kuni neid võetakse need hüved ära. Sest tead mis? Sotsialistlikud valitsused ei taha tegelikult sinu eest hoolitseda. Nad kasutavad lihtsalt sinu rumalust, sinu kasuliku rumalust, et sa hääletaksid nad võimule, et nad saaksid seal püsida. Ja nüüd Scott Galloway kahetseb, et ta selle mehe poolt hääletas, kuigi ta oli rikaste maksustamise poolt, sest tema nimi on nüüd avalik. Ja tema isikuandmeid avalikustavad need samad inimesed, kelle hulka ta väitis end kuuluvat. Ma avaldasin toetust sellele maksule. See ongi definitsioon. Ta on võtnud seadusliku maksutuluallika ja muutnud selle tagaotsimiskuulutuseks. Just täpselt nii need inimesed käituvadki. Aga jälle, pidade meeles, Zoran Mamdani on alati olnud näitleja. Ta on alati olnud valetaja. Vaadake lihtsalt seda videoteks. See on Zoran Mamdani. Ta kandideerib New Yorgi linnapeaks. Tavaliselt kõlab ta nii. Me koguneme täna õhtul maailma ajaloo rikkaimas riigis asuva rikkaima linna. Aga intervjuus Lõuna-Afrikas kõlas ta veidi teistmoodi. Ma tegelikult tegin esitusloendi Mirale, kes juhtub olema minu ema. Tead küll, nepotism ja kõva töö viivad kaugele. Ja Türgi Ameerika taskuhääringus antud intervjuus kõlas Mamdani jälle teistmoodi. Olen sinu kaus vend Mansur. Praegu ei mõtle sellele eriti paljud inimesed. Ja siin on Zoran oma räpparipäevil. Tead, see oleks siin varem olnud. Aga maailmaturnee on tõesti ülemaailmne turnee. Kes kord valetab, valetab alati. Igaüks, kes oli piisavalt rumal, et tema poolt hääletada, peab mõistma, et see pole ainult New Yorgi nähtus. See on nähtus, mis levib üle kogu Ameerika. Islamist võimule, kasutades sotsialistlikku nähtust, kus turundatakse lausa valesid. Lase tal igal pool valetada. Erinevad aktsendid, erinevad ideed, mida ta tegelikult kunagi ellu viia ei suuda. Väites, et ta saab Iisraeli peaministri arreteerida, mida ta ilmselgelt ei suuda. Väites, et ta saab teha toidukaubad tasuta, mida ta ei saa. Lubades tasuta lastehoidu, mida ta ei saa. Ja nii edasi, ja nii edasi, ja nii edasi. See on see, mis ootab inimesi, kes hääletavad sotsialismi poolt. Ja kõik teist, kes olete veel piisavalt rumalad, et arvata, et ma eksin selles osas, on aeg oma faktid üle kontrollida. Aitäh tähelepanu eest ja naeratage!